Ömer. Ömer bak ne onlar? Bak. Bak yağmur yağıyor Ömer. Ömer. Bu ne? Yağmur. Yağmur yağıyor değil mi oğlum? Ömer güzel mi? Nasıl yağıyor yağmur? Baba. Baba yok anneciğim. Değil mi oğlum? Yağmur yağıyor değil mi? Ne bu? Söyle bakayım Ömer. Yağmur. Ömer. Ne anneciğim? Evet. Bak nasıl ıslanıyor Ömer her yer. Korktun mu? Ne oldu?